Söylüyorum size. Tabii bu da CSSP'nin 8 domaini, bakın en son güncel hali. Bunu da çok soruyorlar bana. Bunu da aydınlatalım hep birlikte. %16 onluk bir dilimde soru çıkacak. Yani %16 daha fazlaysa, yani domain birden çıkacak soru sayısı daha fazlaysa buna daha fazla çalışalım hocam. Hayır, tabii ki. Şimdi hepsinden geçmek zorunda değilsin sınavda ama anlatacağım birazdan. Çok önemli ama orası. Şimdi mesela 8 domainin diyelim ki 4'ünden geçtiniz. Yani kualifikasyonda ya da proficiency'de yukarıda kaldınız. Ama 4'ünde de altta kaldınız. Onun ortalaması 1000 üstünden 700, yani %70'lik bandı denk geliyorsa ve üstüne denk geliyorsa geçiyorsunuz sınavda. Birazdan sınavda konuşacağız. Sonra zaten soru çözümüne geçeceğiz. Bakın domainlerde mesela birinci domaine baktığım zaman GRC konuşuyoruz genellikle. Biz politikalar konuşuyoruz. Burada çok önemli risk konuşuyoruz. Zaten başlangıç bakın gene risk. CSSP Holder'ın amacı da o. Ve mesela şöyle de çok karşılaşıyorum adaylarda. Gerçekten çok tecrübeli. Kendine çok güveniyor. 15 yıl tecrübesi var. 10 yıl tecrübesi var. Kaynakları da okuyor. 5 tur, 4 tur okuyor ama kalıyor. 2 kez giriyor kalıyor. 3 kez giriyor kalıyor. Bu da var. Yani demek ki bir şey yanlış gidiyor. İnat etmemek gerekiyor orada. Çok iyi olabilirsin. Harika biliyor olabilirsin. İfaden çok iyi olabilir ama sınavla ilgili bir problemin var demek. Hani daha az teknik bilgiye sahip, daha az yetkinliğe sahip bir kişi geçebiliyor. Demek ki orada işte o küçücük, hani sınava yönelik bilgi, belki bugün kazandıracağımız bilgi de etkili olacak. Ya da doğru eğitim almıyor arkadaşım. O eğitim eksikliği var demek ki. Çünkü bakın bir sınava girmeden önce biz 3000, 2000 soru çözüyoruz arkadaşlar. 2000, 2500, 3000. Hani gerçekten öyle. İlk aklında geçen CSSP sahiplerine bir soralım, anket yapalım. Kaç soru çözdün? Ortalama 2000 ve üstü çıkacaktır mutlaka. Onu söyleyeyim. Tamam mı? İlk hakkında geçmek. Birazdan onu da konuşuruz. Yani buradaki yüzdesel domaine bakma. Şimdi aset güvenliği, varlık güvenliği, datayı korumak, işte güvenlik architecture, buna bakıyoruz. İşletim sistemleri güvenliğinden, yani sistem dizaynın güvenliğine kadar ve kriptografi konusu var burada. Kriptoloji konusunu konuşuyoruz. Yani kriptografi ve kripto analizi konuşuyoruz. Sadece kriptografi değil. Atak vektörlerini de konuşuyoruz. Yani bu domainin ikinci parçası ve çok önemli bir parçası. Fiziksel güvenlik de var işin içerisinde. Domain 4'e geç. En uzun domain de domain 3. Dördüncü domain network. Kişi işte Cisco Network Associate sertifikasına sahip ya da Security sertifikasına sahip. Bir tık avantajlı. Evet, bir tık avantajlı. Ama CSS'in de bakış açısını öğrenmesi gerekiyor burada. Biz bugün bir iki tane soru var galiba network şey. Zaten toplam her birinin ikişer tane soru, yaklaşık bir veya iki demiştik. Onları çözünce zaten göreceksiniz. Beşinci domain Identity Access Management. Kullanıcı işte identifikasyonundan, authentication'dan, authorization'ından en sonunda da auditing dediğimiz, yani logging aşamasıyla tamamlanıyor. Çünkü kişiyi biz gerçekten o kişi olup olmadığına net bir şekilde emin olmak, sisteme dahil etmek, onu sisteme dahilken, otantike halindeyken yaptığı işlemleri logluyor olmamız lazım. Başlangıçtan en son logout olana kadar tüm süreci, ki hesap verilebilirlik prensibi çalışın. Accountability, liability. Şimdi mesela bakın şu bile önemli oluyor. Mesela sorunun içerisinde responsibility mi diyor, liability mi diyor, accountability mi diyor, ultimate responsibility mi diyor. Bakın ultimate responsibility, accountability, liability yasal ve hukuki olarak da sizi sorumlu kılan bir konu. Nihai sorumlu dediğimiz hesap verecek kişi. Ama responsibility işte benim personelime diyorum ki sen network'ün işte firewall, access control listelerini bir incele bakalım. Bir görev vermişim ya da iş tanımında network admin yazıyor. Ne yazıyorsa iş tanımında onu yapıyor. O onun sorumluluğu. Sorumluluk vermek başka bir şey. Hukuki, mahkeme, yasal noktada hesap vermek başka bir şey. Onun dahil konuşuyoruz. Onun dışında tabii Identity Access Management'ın özellikle bu bizim hani parolasız otantikasyondan tutun da SAML, OAuth,
OpenID Connect gibi, değil mi? Özellikle Single Sign-On pratik, Kerberos Authentication gibi konular da var. Hani öyle ya da Role Based Access Control, işte Attribute Based Access Control gibi konular da mevcut beşinci domainde. Kapsam geniş ama bizim özellikle 5, 6, 7, 8'de rahat ediyoruz. Anlatırken de karşı tarafa tam olarak aktarırken de hiçbir konu eksik kalmıyor kısa süre içerisinde bile. Çünkü ona artık hani öz konuyu karşı aktardığınızda yetiyor. Ama üçüncü ve dördüncü domain yani bir ikiye göre de aynı şekilde çok uzun. Özellikle üçüncü domain çok uzun. Şimdi %13'lük bir alan çok uzun. Mesela içerisinde belli konular, hafızada kalması gereken konular var. Sınavda çıkmayacağını düşündüğüm, şu ana kadar da yanılmadığım. İşte bunları eğitimde paylaşıyoruz. Ya da işte efendim kesin bakın buralar net bir şekilde yani bu etrafta dönecektir. Buna benzer bir şey çıkacaktır dediğimiz şeyler de mesela üstüne vurguluyoruz. Çok kıymetli oluyor. Zaman ve süre kazanmak ve sınav başarısı noktasında. Security Assessment ve Testing'de yani açıklık assessment, pen testing gibi konular, işte iç denetim, dış denetim gibi konular var daha çok. SecOps önemli bir konu değil mi? Özellikle SecOps'ta biz olay yönetimi, incident response planning, olay müdahale planı, felaketten kurtarma süreci, disaster recovery dediğimiz ve iz sürekliliği gibi konular işliyoruz. Çok kıymetli. 7. Bugün de sorumuz var bununla ilgili. 8. Özellikle yazılım geliştirme güvenliği ile alakalı domain. İşte güvenlik coding, CI/CD pipeline, yani planlama safhasından başlayıp design'a, detaylı design'dan development'a, development'tan teste, testten önce pre-deployment'a, sonra deployment phase'ine, deployment'ta maintenance süreçleri, en son değişiklik talebi geldi change management'ta tekrar bu sürecin development'la başlaması. Planlama ve development'ta bir yaşam döngüsünü çok iyi anlamak gerekiyor. Tabii database güvenliğini çok iyi anlamak gerekiyor. Zafiyetler özellikle web application, işte SQL injection, cross-site scripting gibi özellikle XSS ataklar işte bahsettiğimiz e, ya da SQL injection gibi konular mutlaka işte time of check, time of use gibi design ile ilgili problemler, race condition dediğimiz yarış şartı dediğimiz yine design ile ilgili problemleri de yazılım geliştirmede güvenlik kodlama noktasını biliyor olmak gerekiyor. Bakıyoruz adaylarda CSSP sınavına girmek isteyen adaylardan özellikle bu arada lobide bekleyenler var galiba. Ata onu kaçırmayalım lütfen. Şimdi ben aldım. Bir kişi çok önemlidir. Evet şimdi e, yazılım geliştirme tarafında işte bahsettik. Adaylarda genellikle şuna bakıyoruz. E, Yazılım geliştirme noktasında çok yer almamış. Networkçü, işte network uzmanı, işte pen test uzmanı veya risk konusunda iyi. İşte belki IAM çalışmış, Identity Access Management çalışmış kişiler oluyor. Ya da SecOps'ta işte bir olay müdahale gibi SOC tarafında çalışmış. Genellikle software development'ı en son yakalıyoruz. Yani güven yazılım geliştirme noktasının pratiklerini bilen. Ama 8. domain, şimdi mesela biz ISC2'da şöyle bir sınav da var bizim. Güvenli yazılım geliştirme ile ilgili bir sertifikasyon da var. O olduğu için ve bir de cloud'la ilgili CCSP diye başka bir sertifikasyon olduğu için mesela biz cloud'la ilgili çok fazla CSSP içerisinde soru görmüyoruz. Konu da görmüyoruz. Çünkü ayrı bir cloud uzmanlığı var. Gene aynı şekilde güvenli yazılım geliştirme ile ilgili ayrı bir sertifikasyon olduğu için böyle çok korkutucu, detaylı böyle sizi zorlayacak bir şey görmüyorsunuz zaten. O konuda aydınlatalım. Yani biz her zaman bakın bir güvenliğine çıkmadan önce hep temelde bir network güvenliği. Yani çünkü network deyince aslında hani hep yanlış anlaşılıyor. Yani bir switch veya router noktası değil. Network OSI layer'larda, OSI katmanları 7 katmandan oluşuyor. Yani baktığınızda uygulama güvenliğinden tutun da oradaki sunuş güvenliği, oradaki oturum açma güvenliği, cookie'lerden tutun da bakın ya da işte TCP, UDP bağlantı, bağlantı temelli olmayan, işte altında network protokoller, işte OSPF, BGP, EIGRP gibi, eski RIP version 2 gibi
protokoller işin içerisine giriyor. Altta Local Area Network'teki bizim MAC adresleri, fiziksel adresler dediğimiz gömülü adresler yazılıma değiştirilebilen ama gömülü adres kitleriyle var olan cihazlar işin içerisinde işte akıllı diye ifade ettiğimiz MAC tutuyor. İşte R protokolü çalışıyor. Üçüncü layer'da işte bizim normal ICMP protokolü çalışıyor. Değil mi? Erişimlerde routing protokolleri çalışıyor. Ve birinci layer'a indiğimizde bu sefer fiziksel anlamda 1.0 bitlerle uğraşıyoruz. Yani baktığınız zaman yaptığınız o memory dump ya da normal kabloda geçen 1.0 trafiğini örnek network interface kartı analiz ettiğimde detaylı analizi orada yapabiliyor. Yani aslında network güvenliği bilgisi bilgi güvenliği noktasında çok önemli bir avantaj. Network güvenliği. 7 layer'dan bahsediyorum ama 7 katman güvenliğinden bahsediyorum. Tabii bunun yanına GRC, Governance, Risk Compliance, tek başına network güvenliği kesinlikle etmiyor. İşletim sistemleri güvenliği, kriptoloji, varlık güvenliği, işte SecOps dediğimiz SOC tarafı, iş sürekliliği tarafı, işte Pentest, zafiyet analizi, Identity Access Management, kimlik süreçleri ve güvenli yazılım geliştirmeleri de entegre etmek gerekiyor. Ama hemen hemen her noktada o network güvenliği o bilgisini kullanıyoruz. O yüzden çok avantajlı. Şimdi şöyle ilerleyelim, pardon. Pardon, şimdi olacak. Şimdi bakın CSSP sınavında 100 minimum maksimum 150 soru mevcut arkadaşlar. Burası önemli. Bu 100 sorunun 25 tanesi skorlanmayan soru. 75 tanesi skorlanan soru. Ama siz hangi 25 tanesini skorlanmayan puana tabi olmadığını bilmiyorsunuz. Ama belki o sınav içerisinde en çok yoğunlaştığınız 25 soru. O da işin cilvesi. Yani demek oluyor ki 100 soruya ben 25 pretest, 75 işte operational diyoruz ona da. Buna pretest diyorsak ona operasyonel test, question diyoruz. Hangisinin operasyonel olduğunu bilme ihtiyacımız yok. Bunun sitesine girmeye gerek yok. Ama şunu tahmin ediyoruz. Eğer kendine çok güveniyor ve çok iyisen gerçek anlamda soru çözerken ki 25 tane testin bir yerde bir anormallik hissediyorsan yani kendin çok iyisin ve o soruda bir anormallik hissediyorsan belki bu soru ilk defa senin önüne geliyor. Denenme sorusu bu. Çünkü bir sonraki işte başka kıtada, başka bir lokasyonda senden çok ilişkisi hiç olmayan başka birinin önüne çıkacak belki o soru. Senin pretestinden sonra küçük değişikliklerle. Sınav 3 saat arkadaşlar. Sınav 3 saat. Bakın buna biz CAT yöntem diyoruz. Computerized Adaptive Testing. Ne demek CAT? Çok önemli bir konu. Birazdan hatta ilerleyen şeylerde yanlış bilinenler diye bir kritik noktaları koyacağım. Şimdi CAT şu demek. Eskiden ya daha doğrusu var mesela Çince veya farklı İspanyolca gibi dillerde 250 sorulu sınavlar var. 6 saat sürüyor arkadaşlar. 6 saat. Biz ona lineer test diyoruz ama İngilizce'de biz CAT'i kullanıyoruz arkadaşlar. CAT'i. Neden CAT yapılmış? Çünkü demişler ki ya bu 6 saat sınav çok uzun. Sınavın zamanını kısaltalım, daha etkili yapalım bu iş. 250 soru soracağımıza %150 yapalım. Neden 100? Mesela benim yüzde bitti sınavım. Bayağı da zamanım kalmıştı. Yani bir saatten fazla zamanım kalmıştı. Hatırlıyorum o günü. Çok stresliydim. Hani ki o zamandan da geçmişe dönük 2,5-3 sene CSSP eğitimini sertifika sahibi olmadan veriyor olmama rağmen stresliydim. Bir saat kala 100. soruda bitti. Rahat bir şekilde bitti. Bu şu demek, o görmüş olduğunuz sizin hani 8 domainin yani rahat bir şekilde 6'sından 7'sinden yani 71-72'ye değil de 78, 79, 80 ile minimum geçmişsiniz. Yani geri kalan 50 soruyla da beni yorma, seni bu sistemin tamam dışına CSSP sahibi olarak çıkartalım diyor. 100 soruda geçiyorsan gerçekten
Bu şu demek, senin sınav sürecini çok iyi takip etmişsin. Yani ön hazırlık sürecini ve sınavları çok iyi yönetmişsin demek. 150 soruya kalıyorsun, uzatmaya oynuyorsun. Demek ki 150'ye kalan sayısı belki binde bir olabilir, onu söyleyeyim. Yani binde iki, binde üçlerde olabilir. Genellikle bu sınav yüzde veya 120'lerde biter arkadaşlar genellikle. Çok nadirdir o 140'lar, 148'ler, 150'ler. O yüzden bakın bu da çok stratejik bir tiyo. Yani 125 soruya göre 3 saatinizi planlayınız. Tabii ki 126'ya gelirseniz o konuda Barış Hocam bana 3 saat demiştin ama ben 126'yı gördüm e, dememek şartıyla. Bu da tecrübe. Sınava giren yüzlerce kişiyle konuşmanın sonucunu söylüyor. Burada 125 ve altında bitecek genellikle büyük oranda. Dolayısıyla 3 saat ya da 127-126 orada bitecek yani. O da 3 saatinizi 125 yani 180 dakika bölü 125 mantığıyla yapınız arkadaşlar. O da 1,5 dakika veya daha az süre demek. Yani 1 dakika 20 saniye. Ve diyoruz ki 1 dakikada çözmeye çalış. İşin özü bu. Bir soruyu 1 dakikada çözmeye çalış ki bazı sorularda 2-2,5 dakika ayıracaksın. O işte 4-5 soruyu 1 dakikada çözdüğün için bir 5. soruda 2-2,5 dakika harcayabileceksin. Ama o 2,5 dakika ayırdığın soru belki 25 tane pretest. Belki boşuna 2,5 dakika ayırıyorsun. Bunu da bilmiyorsun. İşinde CSSP'nin şeyi de bu. Tabii CSSP mesela 100. soruda geçmiş bir kişi 125-126'da geçmiş bir kişiye göre daha mı iyi? Hayır. Onu bilemeyiz. Nedir o? Pretest sorularda daha şanslıdır. Tamam mı? Pretest sorular daha çok bildiği konulardan gelmiştir. Daha hızlı geçmiştir. Olabilir. Ya da iki şık arasında kalmıştır 5-6 tane ki çok kalıyorsunuz. Onların çoğu doğruya çıkmıştır. Birazcık da şans tabii ki. 4 şıklı sınavdan bahsediyoruz. Zaten sınavda bir tane şıkkı çok rahat ayırabilmeniz lazım. İkiye çok rahat düşürebilmeniz lazım. O noktaya gelebilmeniz lazım çalışma noktasında. Ki sınavda o iki şıktan en doğrusunu seçelim. Biraz daha ilerleyelim. Şimdi bakın sınavın bedeli şu arkadaşlar. 749 dolar. Şu an Peace of Mind da var. Yani mesela CSSP sınavından kaldınız. 6 ay içerisinde ikinci hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Bu müthiş bir şey. Eskiden yoktu bu. Yaklaşık 2 senedir falan var bu. 1,5-2 sene oldu. Önceden yoktu bu. Ve dolar TL paritesi her ne kadar dolar 40 lira ve üstünde olsa da hani şöyle bir ortalama bir sadece bir memur maaşı olarak konuşalım ya da normal bir standart bir temel bir asgari ücret olarak konuşalım. Asgari ücretin yanında eskiden daha zordu yani bir şekilde gibi gözüküyor. Yani 749 dolar hep kaldı. İşte 3 liraydı, 5 liraydı dolar, 8 liraydı. Ama gene çarptığımızda asgari ücretten çok daha fazla. Şimdi asgari ücretten fazla ama sanki o kadar bir yüksek fazlalık yok. Bir de peace of mind var burada. İkinci hakkı seçeneği var. Yani yaklaşık 1.000 dolarla sınav başı 500 dolar gibi bir şey oluyor. Bu da üstünüzdeki stresi atıyor ilk sınavda ama ikinci sınavdaki stresinizi arttırıyor tabii ki. Bunu da söyleyelim. Bunu yapanlar var. İkinci hakkında sınava geçenler var. Hatta ilk hakkında direkt yüzde kalmış. Bakın böyle hani CSSP aldım diye paylaşanlardan şunu biliyorum. İlk hakkında ilk yüzde kalmış. İkinci hakkında ilk yüzde geçiyor. Bu ne demek bu? İlk yüz hakkında yani ilkinde çok rahat kalmış. Çok rahat. İkincisinde çok rahat geçmiş. Yani o süreci çok iyi. Demek ki sınav stresinden kalmış ilkinde. Ya da o 6 ayı çok iyi değerlendirmiş gibi yorumlar yapabilirsiniz. Sınav merkezi Ankara'da, İstanbul'da, temelde Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde de var gözüküyor. Ve ben Ankara Top'takini tavsiye ederim size. İstanbul, Beşiktaş'taki bildiğim yerler bunlar. Diğerlerini biliyorum. Yani mesela Milli Akademi var bilmiyorum. Yani British Side English Language School var Ankara'da. Bilmiyorum gitmedim. Ama Top ve Top'u da girenlerden biliyorum. Yani kendim ben hep Süleyman Seva'da Beşiktaş'ta olduğum için kendim Beşiktaş Plaza'da girmişimdir. Beşiktaş Plaza'da sınavlara hep girdim açıkçası.
ISC2 ile ilgili işte CCSP, SSCP, CASSP 3 tane sınava girmişim. Orada. Bunlar çok önemli değil. Ankara, İstanbul olarak düşünün.